ʻo vau te monita tārahu, ʻo vau te mau tute o te monita tārahu, ʻo vau te tute o te fare tārahu, mea hau aʻe paʻi i roto i te fenua, e faʻaea ʻōvere noa, ʻeiaha e ʻāhua haere roa, e ʻohipa i teie mahana. Terā te reo teie o te pae iti tei pātoʻi i te ture fenua nō niʻa i te ʻāfata RNS, ture tei tuatāpapahia i teie poʻipoʻi nei terā hoʻi, ture atoʻa ra tei pātoʻihia i te pūrau maire e te mau fatu taiete, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie veʻa. Nō te faʻahaʻamanaʻo ia Eddie Gaspard, tei faʻaruʻe mai i te hepetoma i maʻiri, ʻua tārenahia hōʻē tuʻeraʻa pōpō i teie pō i Māhina, e fāriʻi mai tātou i te tāvana ʻo Damas Teuira, tā roto i te rāveʻa ʻāpī nō teie tau. E haere atoʻa tātou i ʻĀrue i te tahua tūʻaro Boris Leontieff, nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa faʻanahohia mai e te ʻoire, ʻāpitihia mai e te piha Rautea, haʻafaufaʻahia te parau o te feiā tanu māʻa e te feiā hoʻo taoʻa. E mai te 3 e tae atu i te 6 nō tetepa, e tupu te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī nā te feiā ʻāpī i te hōtēra Hilton nō Faʻaʻā, hau i te 20 rahiraʻa feiā ʻāpī e tiaʻihia ra. Tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ʻo Heremoana Maʻamaʻatuaiahutapu, faʻaʻō i te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa rimaʻī, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Terā, hoa here mā, ʻo tāʻu e pārahi nei i roto i te mau motu, nā reira atoʻa ia tāua i tō Tahiti nei, ʻia fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. E nā te oraraʻa poritita e ʻiriti i teie veʻa, inaha nō te paeraʻa o te mahana ua ruru, te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e rururaʻa taʻa ʻē teie, nō te tuatāpapa i te ture fenua nō te ʻāfata RNS, ture fenua tei pātoʻihia e te pū Matutu Tiʻarau e Mataʻuʻi i te ʻāvaʻe tenuare ra, tei pātoʻi atoʻahia e te mau fatu taiete, e tae noa atu i te pae iti i terā hoʻi, mātaihoraʻa i te mau haʻapāpūraʻa. Cette loi du pays vient créer une assiette proche de l'impôt sur le revenu sans passer par la DICP. Pātoʻihia e te mau mero o te pūrau maire, tō te pae iti o te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa rahi nei, tute ʻāpī hoʻi i te hiʻoraʻa a te tāpura huiraʻatira, e nā mero ʻaita e pupu i terā hoʻi nei. Te tumu parau, tei faʻatupu i te ʻumeʻumeraʻa haere roa, i niʻa i te faʻataimeraʻa o te rururaʻa. E ʻia paha faʻatereraʻa o te fenua, nō te haere paʻi faʻatute hoʻi, hōʻē pae paha, e parau au. Pēnei, tē vai ra hoʻi hōʻē pae, terā mau ʻōna rarahi ē, tē faʻahaere ra tā rātou mau moni ʻāpī i rāpae paha i tō tātou fenua, ʻua tano, tē parau ra vau, ʻua tano, nō te aha paʻi ia, nō te mea noa ē, ʻaita rātou e nehenehe, ʻo riʻariʻa paha rātou, haere faʻatute i teie puʻeraʻa taʻata, te taʻatoʻaraʻa, teie e fou ra te mahana. Pour les petits revenus, c'est simple, le pays paiera. Teie ʻāfata RNS, haʻamauhia i te matahiti 95, nō te feiā pātana fatu ʻohipa tei raro roa te moni ʻāvaʻe, tā te pārahi i faʻaoti, ʻia tauturu atoʻahia rātou. E tauiraʻa faufaʻa rahi roa te reira, e riro te reira faʻahoʻiraʻa a te taʻata i roto i tōna vairaʻa, ʻia nehenehe tātou pauroa e tāmaʻa, e au tā tātou e ʻāfaʻi mai ra i niʻa i te ʻiriʻamuraʻa māʻa. Māʻitihia e te pārahi o te tāvini huiraʻatira i paʻepaʻeraʻa i te ʻāvei a te faʻatereraʻa fenua. Noa atu ā ia te pātoʻiraʻa a te pae iti. Terā, vaiiho roa tātou i te parau o te poritita, e haere roa tātou i teie nei mahina, inaha nō te faʻahaʻamanaʻo i te ʻaito tuʻe pōpō ra ʻo Eddie Gaspard, tei faʻaruʻe mai ia tahi hepetoma i teie nei, hōʻē tuʻeraʻa pōpō tei tārenahia i teie pō, faʻatupuhia e te ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō nō Pōrīnetia, e nō te tuatāpapa i teie parau, tē fāriʻi ra tātou i te tāvana nō Māhina ia Damas Teuira, nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau. Tāvana, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, ʻua tano te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō, te faʻanahoraʻa i teie tuʻeraʻa taʻa ʻē nō Eddie Gaspard. ʻOia nei, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa, nā roto i te rāveʻa ʻāpī. ʻOia nei, te faʻatupu ra te ʻāmuitahiraʻa, te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, tae atu te pupu nō Venus, tāpirihia mai te pupu tuʻeraʻa pōpō nō Tefana, e tae atu te pupu Māʻiti. Rātou i te ʻāmui mai te reo nō te faʻatupu te tahi ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa, te parau nō teie taureʻareʻa tei faʻaruʻe mai tātou. Inaha, ʻua rau te mau poroʻi atoʻa e tāmahanahana i te ʻutuāfare i roto i te ʻāti, e te mau hoa atoʻa tē ʻāfaʻi mai i tō rātou tāmahanahana i te taureʻareʻa. E, mai te mea ra e ʻaito teie e ʻua ʻitehia i tōna parau i te fenua nei, ʻaore rā, e nā te ara. Tāvana, e aha te faʻanahoraʻa i teie pō? Te faʻatupu ra. Faʻanahoraʻa teie pō? ʻOia nei, te faʻanahoraʻa nō teie pō. Te faʻanahoraʻa nō teie pō, e faʻatupu te tahi tuʻeraʻa pōpō i rotopū i te pupu nō Tefana, tae atu te pupu nō Venus. Tāpirihia mai te pupu māʻiti nō te fenua nei. E haʻamata te mau haʻutiraʻa i te hora 6, hora 6 te ʻāfa. E haʻamata atu ai te fāriʻiraʻa nā mua te ʻutuāfare fētiʻi nō Gaspard, tā tātou i fāriʻi manihini mai teie pō. Nā roto teie mau fārereiraʻa. Tāvana, i teie pō mea tāmoni nō te mau taʻata hinaʻaro haere mai mātaʻitaʻi? ʻAita roa atu, mea tāmoni ʻore. Nehenehe te taʻata e haere mai, e te ʻutuāfare atoʻa nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo turu i teie ʻohipa i tāpurahia teie pō nō Gaspard. E aha te piʻiraʻa, tāvana, i te feiā e mātaʻitaʻi mai ra, tā uiraʻa hopeʻa ia tāua? E uiraʻa hopeʻa, tē tītau ra te mau taʻata atoʻa, te teretere nā niʻa i te porōmu, teie vāhi fauraʻa i piti huira, e te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e rave nei te porōmu tā tātou, ʻa hiʻohiʻo maitaʻi, ʻia ara maitaʻi nei i te porōmu tā tātou i rave nei pauroa te mahana, ʻia faʻatura i te tahi i te tahi, ʻeiaha faʻahou te mau ʻohipa i tupu i tō tātou nei fenua. Terā te poroʻiraʻa tāʻu e poroʻi atu, ʻia vai ra noa mai tātou, ʻua ʻite ʻoe tātou te ora, e ʻere te ʻohipa mea ʻua hōroʻahia mai te ora i roto i te taʻata, nā tātou rā te tahi e faʻatupu i terā ora i hōroʻahia mai. Tāvana, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa i te pāhonoraʻa atoʻa i tā mātou nei tītauraʻa, tae noa atu ʻia Mataihoraʻi, i muri mai i te mātini tāviri hōhoʻa. Terā hoʻi mai teie pō e faʻaau atu te pupu AS Tefana i te pupu AS Venus, ei haʻamanaʻoraʻa iho ā ia i teie ʻaito tuʻe pōpō. E mai mahina, e faʻanuʻu mai tātou i te ʻoire nō ʻArue i te tahua tūʻaro Boris Leontieff nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa rauhune, faʻanahohia mai i te faʻatereraʻa o te ʻoire, turu atoʻahia mai i te piha rautea, e rāveʻa teie nō te haʻafaufaʻa i te parau o te feiā tanu māʻa, e te feiā hoʻo taoʻa, rātou tei fārerei-roa-hia atu i teie poʻipoʻi nei e Mataihoraʻi. Toru taime i te matahiti teie mātete rauhune, te auraʻa e taime faufaʻa teie nō te feiā faʻaʻapu, tanu tiare, tāpiri atoʻa mai teie feiā hoʻo ʻahu, tō te hoʻo taoʻa hoʻi nō ʻArue nei, i te haʻaputuputu mai, ʻia ʻitehia mai rātou. Te hutiraʻa mai te feiā faʻaʻapu ānei, te parau atoʻa faʻaʻapu tiare, ʻaore rā māʻa ānei, ʻo tā mātou ia e tuatāpapa ra, e parauparau atoʻa ra. E te reo tā rātou i parau mai, te mea tā mātou e faʻahiahia, nehenehe paʻi mātou e tauaparau i te tahi atu. E manaʻo ʻāpī atoʻa nō te tauturu mai ia mātou. Hau faʻahou atu, ʻia ʻite mai te taʻata nō ʻArue, tē vai ra mātou. E tei atoʻahia ra te feiā ʻāpī. ʻO tāʻu ia e faʻahiahia ra i teie mahana. ʻO teie faʻaʻapu atoʻa nei, ʻimi atoʻa i te rāveʻa ē, noa atu i roto i te faʻaʻapu e hoʻo i tāʻoe māʻa, e te mea rā e roaʻa mai i roto, ʻeiaha ʻoe e haʻamāuʻa. ʻAita te feiā tautai nā raro i te moana i moʻehia. Teie mahana e ananahi, nā mahana tataʻuraʻa ia i faʻanahohia mai nō rātou. E pauroa tātou i Moʻorea, tauturu i te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore, ʻia fānaʻo i te tahi mau ʻahu nō te tamariʻi, e te mau metua ʻua pūharahia i te ʻāvaʻe mea ra i te hōʻē poroʻi i niʻa i te tahua natirara Facebook, Allo qui sait quoi, nō te ani i te tauturu i pihaʻi iho i te mau ʻutuāfare, hau i te 20 ʻutuāfare ʻāʻau mehara, tei pāhono i teie piʻiraʻa, mai teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Juliano Tautu, i niʻa i te mau hōhoʻa a Veitiare Pereira. Tau ʻāvaʻe noa haʻamata ai te haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, tē pūharahia nei teie aniraʻa tauturu i niʻa i te tahua natirara Facebook, Allo qui sait quoi. ʻAita te taʻata i haʻamārirau, ʻua hōroʻa i te ʻahu, mai te fāito o te mau tamariʻi tae noa atu i te mau metua. Te mea ia e māuruuruhia ra e Lucie. Māuruuru nō te mea ʻua roaʻa te tahi mau ʻahu nō te tamariʻi, nā tā rātou mau tamariʻi, e ʻahu atoʻa hoʻi nō rātou, nō tō rātou mau ʻutuāfare. Teie nei rā hoʻi, ʻua rahi te mau ō tei ʻāfaʻihia mai. Riro atoʻa i ʻoaʻoaraʻa nō te mau metua rātou iho ā ra, ʻo tei māʻitihia i te pū tōtiare. I mua rā i te rahiraʻa o te mau ʻahu tei taʻitaʻihia mai, ʻua ʻiritihia teie faʻanahoraʻa i te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore atoʻa e pārahi ra i Moʻorea. Ça nous dépanne beaucoup. Au moins, ils peuvent se vêtir. E tauturu rahi teie nō mātou, nehenehe tā mātou mau tamariʻi e ʻōʻomu atoʻa i te ʻahu maitaʻi nō te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. Teie atoʻa ʻahu nei iāʻu nō ʻō nei i tōʻu ʻohiraʻa tau mahana. Il y a quelques jours. Te pāpū, hau i te 50 ʻutuāfare tei fānaʻo i teie mau ʻahu, e te mea atoʻa teie nō te haʻafārerei i teie mau ʻutuāfare rātou rātou iho. C'est la première fois que j'assiste à ça, où on donne des vêtements. ʻA tahi ra vau ʻa ʻite i te ʻohipa maitaʻi te huru, mea tāmoni ʻore te mau ʻahu tā ʻoe e ʻohi. Mea māuruuru ai te mau taʻata tei faʻanaho i te tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru i te haʻamanaʻoraʻa mai ia mātou, te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore, ʻaita e moni nō te hoʻo i te ʻahu ʻāpī. C'est une bonne initiative. Tē manaʻo ra ʻo Lucie e faʻanaho ai te hōʻē ʻōpereraʻa ʻahu mai teie te huru, nō te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore nō Moʻorea, ʻa mahana toru i muri nei. E hau tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī anoʻite tei tārenahia, mai te 3 e tae atu i te 6 nō tetepa i te hōtēra Hilton e vai ra i Faʻaʻā, fārereiraʻa faʻanahohia mai e te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa rimaʻī, 21 rahiraʻa feiā ʻāpī e tīaʻihia ra, tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai e tā tātou manihini, ʻo Heremoana Maʻamaʻa-Tuaiahotapu, tē faʻaʻoʻo i te pū faʻatereraʻa nō te ʻohipa rimaʻī. Heremoana, ʻia ora na. ʻIa ora na maitaʻi e Manutahi. Tāʻu uiraʻa mātāmua, te maharaʻa teie o te taime ʻa faʻatupuhia ai teie faʻaʻiteʻiteraʻa, tē vai ra te tumu parau o tei māʻitihia mai? E, te tumu parau o tei māʻitihia mai nō te maharaʻa ia teie o te faʻaʻiteʻiteraʻa, te parau ia o te tereraʻa i te roaraʻa o te tau, e te parau iho ā rā nō te hōroʻaraʻa i roto i teie nei feiā ʻāpī, ʻia nehenehe atoʻa rātou e fānaʻo i te tahi oraraʻa maitaʻi aʻe i roto i te parau nō te rimaʻī. E pehē ʻua faʻaʻiteʻiteraʻa teie, ʻua ʻite tāua e tataʻuraʻa atoʻa ra teie, 20 taureʻareʻa rimaʻī tei tāpeʻahia mai e ʻoutou, mea nāhea te māʻitiraʻahia teie mau taureʻareʻa? E, ʻua tītauhia te tahi feiā nō te mau motu, nō Tahiti atoʻa nei, nō Moʻorea, e faʻatae mai i tā rātou mau tauihaʻa ʻia nehenehe te tahi tōmite hiʻopoʻa e māʻiti, nō te mea ʻaita atoʻa e nehenehe e tāpeʻa mai te taʻatoʻaraʻa. E 21, e 24 o tei tāpeʻahia mai, e toru tei ʻore e tae mai, 21 ia. E tē vai ra te tahi tōmite, tōmite o tei faʻataʻa-atoʻa-hia, arataʻihia e teie, ʻo Teva Faʻaʻura te tahi, Ishido Kato, e rau atu ā te mau tino e pārahi ra i roto i te tōmite, e māʻiti atu ai rātou te tauihaʻa tā rātou e hinaʻaro ra e faʻariro, e tauihaʻa maitaʻi roa aʻe i roto i te rauraʻa o teie nei mau tauihaʻa. Tē vai atoʻa ra tā tātou 20 i niʻa i te hānere o te mau taiʻo, nā tātou ia, tātou tē haere e mātaʻitaʻi, nehenehe atoʻa ia tātou e hōroʻa i tō tātou manaʻo. Heremoana, i te pae nō te hāmaniraʻa i te tauihaʻa, e hia tei hiʻopoʻahia? E hoa, i roto i te rauraʻa o te mau, te feiā mātaʻitaʻi, hōʻē tauihaʻa tā rātou e tuʻu mai. Nā rātou e māʻiti nā mua roa te tauihaʻa tā rātou e hinaʻaro e tuʻu i roto i te tataʻuraʻa. E hiʻopoʻahia atu ai e teie tōmite, e tātou atoʻa, ʻua faʻataʻa-maitaʻi-hia hoʻi i roto i teie piha faʻaʻiteʻiteraʻa, e nehenehe tātou e mātaʻitaʻi te rauraʻa o te mau tauihaʻa, e terā hoʻi rā mau tauihaʻa i tuʻuhia i roto i te tataʻuraʻa. E ʻāmui atoʻa mai tō Matuitama, tō Raʻiātea, tō Rimatara, tō Rurutu, nā reira atoʻa tō Niu Teranima, e aha tā ʻoutou e tīaʻi ra? E, tē vai ra te tahi mau tauʻaraʻa parau o tei ʻōmuahia mai i tau matahiti teie nei e teie nei pū, New Zealand Māori Art and Crafts Institute, e tārima-roa-hia te matahiti, te tahi parau faʻaau i roto i teie nei pū rimaʻī tā tātou, i roto atoʻa teie nei fare haʻapiʻiraʻa rimaʻī tā tātou i Māmaʻo ra, e teie nei pū atoʻa. Rāveʻa nō te tahi mau ʻaitauiraʻa, nehenehe atoʻa tātou e ʻāfaʻi i tā tātou mau tamariʻi i ʻō, nehenehe atoʻa rātou e haere mai i ʻō nei iō tātou nei, e rāveʻa nō te nati-faʻahou-raʻa i te tahi mau taura firi o tei mutu na mai te tau e te tau, e rāveʻa teie nō te, ʻua ʻite tātou, e faʻafārerei, i roto i te parau nō te nanaʻoraʻa ʻōfaʻi, mea pūai roa rātou. ʻAreʻa te parau nō te raraʻa, tātou riʻi paha te mea maitaʻi. Nā ʻō paʻi tātou i te hiʻo, e hōroʻa i te ʻite e vai ra i roto ia rātou, i roto ia tātou, e tātou, nehenehe atoʻa tātou e hōroʻa teie faufaʻa i roto i tō rātou rima. Mai te faʻaʻiteʻiteraʻa mātāmua tae mai i teie mahana, Heremoana, e aha tā ʻoe i tāpeʻa mai, ʻua maraʻa te faito o te feiā ʻāpī? E, ʻua maraʻa te mea, te faito o te feiā ʻāpī, e te huru ʻanaʻanatae ra te feiā ʻāpī. Te reira riʻi te manaʻo i vai na, i ʻōmuahia i teie nei faʻanahoraʻa i te matahiti 2019, e huti mai te feiā ʻāpī i roto i te parau nō te rimaʻī, nō te mea, ʻua ʻitehia, te feiā paʻari anaʻe, e au e tuhaʻa paʻi terā nā te feiā paʻari, ʻaita. E rāveʻa atoʻa teie, nehenehe tātou te uʻi ʻāpī e ora i te tahi oraraʻa maitaʻi, mai te peu e rave pāpū tātou, e ʻapo atoʻa mai rā te ʻite i haʻapaʻo ia morohi atu. Heremoana, māuruuru maitaʻi paʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻua ʻite au, rave rahi mau manaʻo nō roto mai iā ʻoe, māuruuru rā iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au, e haʻamata te faʻanahoraʻa mai te 3 e tae atu i te 6 nō tetepa. Terā hoʻi mā, taui roa tā tātou tumu parau, e hiʻo mai tātou i te parau nō teie ʻupa ʻORIDEC, tei au maitaʻihia e te feiā ʻāpī nō teie tau, hau i te 10 matahiti i te haʻamauraʻahia i te fenua nei, tei ʻite atoʻahia i roto i te tuhaʻa Pātitifa, haere roa atoʻa i Europa, te mau tātararaʻa mātāihoraʻa e ʻo Nicolas Perez. Te ʻupa ʻORIDEC, ʻo te taʻi moombahton, te reggaeton, te dubstep, mā te ʻore e haʻamoʻehia i te taʻi ʻupa tumu o te fenua nei. ʻAita e vāhi, ʻaita te huru ʻupa e faʻaroʻohia. Haere roa atoʻa i niʻa i te mau rāveʻa ārairaʻa i te mau ʻati purōmu, mai teie. ʻUpa ʻORIDEC haʻamatahia mai DJ Venon e ʻo Mike, hau ʻa riro mai ai e ʻupa, e ʻori atoʻa rā. Nā roto i te mau ʻāruʻi ʻoriraʻa i pāpara i te pae tahatai, teie ʻoa i te fāraʻa mai. Mahana pae, pō, tē vai ra paʻi trip e taharu, pō roa pō, e ʻori ra e nā hōʻē ko, hōʻē hoa tōʻu nō Kārie, nō 39, Welas. ʻOri taʻero ʻoe, te taʻata Tahiti, ʻori rā mai, nō reira e tuohia ʻORIDEC, parce que te tahua o terā restaurant, Deck. Je voudrais être à toi. Te ʻupa ʻORIDEC, tā teie atoʻa ia feiā ʻāpī, faʻataʻi ʻupa mai iā DJ Armelo, e haʻafaufaʻa nei i te fenua nei, i te ara atoʻa ra. DJ Armelo tē ʻohipa atoʻa nei i teie pupu Kailoa, nō te haʻamaitaʻi atu ai i te mau taʻiraʻa. C'est vraiment, on prend des sons électro de... ʻAita e nehenehe e parau i te faufaʻa o teie ʻupa ʻORIDEC. Te mau taʻiraʻa nō te ara mai, ʻāpitihia mai i tō tātou mau ʻupa tumu o te fenua nei. Te vivo, te tōʻere, te pahu, ʻoʻomo atoʻahia te taʻiraʻa o tō tātou mau hīmene tumu. ʻUa ʻite au tōna faufaʻa i te ara. I te pae tahatai nō pāpara te haʻamataraʻa teie ʻupa ʻORIDEC, i Europa i teie mahana, marite atoʻa ra ʻoia e faʻaroʻo, e ʻori atoʻahia ai. E nō te faʻahope i teie veʻa, ʻua hōroʻahia te faʻarevaraʻa nō te horo ātea, la Transe Tahitienne, i teie poʻipoʻi nei, hau i te 700 rahiraʻa māʻona tei rave i te rēni faʻarevaraʻa, ʻo rātou ʻo tē tomo i te ʻāvaʻa nō Mataiea nō Papeʻetenoʻo, nō te hōʻē ātearaʻa e 40 kirometera. Terā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.